Bos Pekalongan. Yuk mama bos suara Pekalongan. Juga buat yang punya pembuara. Bos. Ayo biwakin. Masih bareng Mega Musik. Minta temen dong ladies. Arsita Dewi. Arep sampai kapan urip sumengkene kayak urip sungkan mati di bene pulang duwe lagi gawe gregeti ati bertahan kaya kuat kaya beli Mega Musik. Ibu Bu Akil, ayo Bu Akil. Bos Pekalongan. Bos Pekalongan sayang, bos warung. Yang punya Pabuaran. Apa orang ingat Bos Pabuaran. udah saja dirangkul omongnya sayang barang wis dadi siji langkah melas bertahan kaya kuat kaya beli Alat Tomasi. oh buku sayang Ibu Kubu. Buku 2000 kali. Buku luar biasa. Mama, ayo mama. Mama siapa ini? Mama Pasha. Pasha Ungu. Pasha Ungu. Mama Pasha saya. Oh iya. Awur. Bos Pekalongan luar biasa. Mama Iti. Terima kasih Mama Iti. Bos warung, ayo bos warung. Wong Pabuaran, Wong Pabuaran, Wong Pabuaran, Wong Pabuaran. Ibu Puyuh yang sayang. Ini Mama Iti, Mama Pasha, Ibu Ajat. Ibu Hajat luar biasa. Bu Akil. Awur. Ibu Kubu. Bos Pekalongan. Uye. Ibu makan sekian ditinggalkan melu sampean asakin dilantaran kenapa nggak joget ya kamu bisa sun pengen mati sedina sun pengen urip
Terima kasih Mama kasih. Buaran.